Model yang terbaru MIG200HD ni, dia punya setting lagi mudahkan kita bekerja. Kalau kita adjustkan current, dia akan tunjuk, suggestkan berapa ketebalan besi kita nak welding. Besi channel ni anggaran dekat 0.8 mm. Kita setting dekat 0.8 mm dulu. Ketebalan horo bagan ni 1.2 mm. Kita adjust sampai 1.2. Ketebalan besi ni anggaran dekat 2.2 mm. Kita setting dekat mm 2.2. Selepas settingan current ikut ketebalan besi, kita boleh adjust dekat voltage untuk adjustkan api besar kecil juga. MIG200HD mesin ni, dia memang lagi memudahkan kita punya kerja dan jimat masa.